tal amigos? Hoy me encuentro con Jafet, mi hijo, y Andri, que nada más está dando lata, pero hoy tenemos la idea de hacer algo diferente. Hoy vamos a hacer entretenernos un rato, ¿no? Y poner en práctica lo que hemos aprendido también de otros canales. Eh, bueno, pretendemos hacer una fogata y pasarla bien en esta noche fría. ¿Cómo ves, Jafet? Pues sí, me gusta esa idea. Ok, pues vamos a ver qué materiales. Los materiales que vamos a ocupar son unos cuantos trozos de madera secos ya, que estos eran de un árbol que tenemos aquí afuera. Una rama cayó y nos dio todos estos elementos para poder prender una fogata. Algo que necesitamos, que es importante, que bueno, hemos aprendido a realizar mi hijo y yo, es nuestros kits de fuego. A ver, enséñanos, Jafet, qué contiene tu kit de fuego. Bueno, pues mi kit, entonces, ¿qué es esto? Que no lo podía. Pues tengo aquí unos algodones, papel, unas toallitas y mi encendedor. Ok, bueno, pues este es el kit de Jafet, que con eso bien puede preparar un fuego. Y yo les enseñaré el mío, que lo tengo en ese recipiente, en el cual tengo un algodón impregnado de cera, listo para prender, un encendedor, una vela, una chispa, toallitas estas desmaquillantes y unas bolitas de algodón. También tengo unos cerillos, Muy importantes. más cerillos y más algodón. Elementos con los que fácilmente podemos iniciar un fuego. Muy fácil, prende muy fácil, y con eso podemos iniciar un fuego. Recuerden que si eres menor de edad, vas a practicar algo de lo que verás en este video, te recomendamos siempre hacerlo bajo la supervisión de un adulto. Es importante, ya que estamos trabajando con fuego y podemos incendiar la casa, ¿verdad, Jafet? El perro vecino está haciendo su escándalo, no hagan mucho caso. Jafet ya preparando lo que es la madera seca. Iniciamos con los trozos de madera más delgados, que son los que más rápidamente agarrarán el fuego, y es como la manera que iniciamos esta fogatita. Posteriormente iremos añadiendo trozos más gruesos, como este, poco más gruesos, hasta llegar a trozos de madera más grandes, como estos trozos de madera, para mantener un rato de lumbre. Y calentaremos un poco de agua para tomar un té caliente y pasar un buen rato. Continuamos con esta fogatita. Ya tenemos listos casi los materiales. Vamos a ver qué nos hace falta. Vamos a utilizar un poco de nuestro kit, algunos accesorios, algo como estos algodones y un encendedor para iniciar una fogata rápido, sin mucho contratiempo. Vamos a ello. Poco a poco está encendiendo.
Es cuestión de que agarre las primeras varitas para que esto crezca. Cabe mencionar que está haciendo un poco de aire, pero espero que no nos arruine nuestra fogata. Si lo sabemos hacer bien, nos va a rendir un rato de fogata. Creo que ya tenemos una llama más decente, en la cual pondremos a hervir esta agua. Revisemos nuestra agua. A ver, Jafet, ayúdame con la luz. A ver, veamos. Todavía le falta. Está casi para hervir. Esperemos otros momentos, otro ratito más. Yo creo que con esto es suficiente para tomar un té caliente.
ahorita estamos así en Intemperie. intemperie. Nos hace algo de frío y hacer una fogatita se arregla. Está re bien. Sí. Ahora sí, a disfrutar de un rico té acompañado de un pequeño pan. A disfrutar, amigos. Está por extinguirse nuestra fogata, pero ya lo dejaremos así. Pasamos un rato, tomamos un té caliente, nos comemos un delicioso pan de repostería y pues es hora de apagarlo o dejar que se consuma por sí solo. Un ratito más estamos aquí. ¿Qué te pareció, Jafet? Pues sí, me pareció bien. Pues así un rato libre. Y pues Hasta aquí llegamos en el video de hoy. Espero les haya gustado. Les comparto que fue una noche fría, pero sin duda muy grata con mi hijo. Nos divertimos un rato. A mi hijo le encanta que pasemos tiempo al aire libre, prendamos una fogata, que pongamos nuestras casas de acampar, que nos quedemos así a la intemperie. A él le encanta eso, ¿no? Es algo que disfrutamos mucho. Disfrutamos de armar algunos kits de supervivencia. A él le gusta, ¿no? Y también yo encontré el gusto yo. En algún momento les vamos a poder compartir de nuestros kits, de nuestras actividades así al aire. Nos vemos la próxima. Bye.